Sawv daws kuv los kuj tsis xav hu thiab, cia koj hu ib tug kuv hu tus thib ob, rau qhov tias mas kuv los kuj tshee tshee thiab xyov yuav hu li cas thiab yuav yog thiab. Cov peb hu no tsis yog hais tias yuav tau thib ib, thib ob, thib peb na, tsuas hais tias peb tug ntxhais uas tau qhab niam siab tshaj plaws xwb na. Yog kuv hu nrau nej npe lawm thov nej los rau kab line ntawm no na, ok. Thawj tug ntxhais no muaj lub npe hu ua Paj Kub xeem Lauj, thov caw koj los rau kab line no. Peb muaj tes rau Paj Kub xeem Lauj. Paj Kub xeem Lauj yog ib tug ntxhais thaj tsis ntawm lawv xya leej na. Kuv los kuj xyov yuav hu li cas thiaj yog thiab, ok. Tus ntxhais yog lub npe hu ua Xwb xeem Yaj. Koj yog ib tug ntxhais yog tus thaj tris ntawm nej xya leej, thov caw koj los pem no thiab. Tus no yog tus kawg na, seb tus no puas yog tus uas nej xaiv tseg rau nruab siab na. Tus no muaj lub npe hu ua Maiv Muas xeem Lis. Ib tsoom niam txiv, ntawm no peb peb tug ntxhais uas tau qhab niam siab tshaj plaws rau txoj kev sib tw ntxhais koob ntsuab nyob rau xyoo no na. Ntawm ib tug ntxhais no yuav yog peb tus ntxhais koob ntsuab nyob rau xyoo no na. Nej saib seb tus twg tus nej xaiv tseg nej lub siab na. Kuv los kuj xaiv tias tus twg kuj yog tus ntxhais koob ntsuab nyob rau xyoo no thiab. Nej ho guess tias tus twg yog tus yuav yog na. Es cia peb muab qhov qhab niam los saib seb tus twg yog tus yog. Thiab tsis tas li ntawd uas ua ntej wb yuav hu ntawd, hais rau nej peb tug ntxhais, wb yuav hu tus thib peb, thib ob, thib ib. Wb yuav hu uas thib peb, thib ob, thib ib na. Thiab peb cov niam cov txiv wb yuav hu thib peb, thib ob, thib ib tuaj mus na. Ua ntej peb yuav mus rau peb tug ntxhais koob ntsuab no peb thov muab paj tshab dej siab rau cov ntxhais tom qab thiab yom. Txawm tias nej cov ntxhais nej tsis tau los nej sawv daws yeej zoo zoo nkauj tas tus, lwm xyoo nej yeej meem rov qab tuaj sib tw rau peb thiab. Yog li no thov caw Pob Tham koj muab paj tshab rau lawv tau thiab. Thov txim, thov txim, thov caw uas Hlob Xyooj Kawm, Nais Koom Xyooj Kawm na. Koj yog peb tug kev txwj laus neeg uas yog ib tug ib txwm coj peb cov Hmoob nyob Nplog teb los rau tuaj rau Meskas teb no, thov caw koj hlob koj los tim no, koj los muab khoom plig rau peb plaub tug ntxhais uas nyob rov qab no na, thov caw koj los tim no. Thov peb npuaj teg rau peb tus hlob Xyooj Kawm, Nais Koom Xyooj Kawm na, thov npuaj teg txhawb siab. Hais rau nej plaub tug ntxhais nyob nram qab ne, txhob tu siab, zoo siab tshaj plaws uas nej tuaj muab nej lub tswv yim nthuav qhia rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg. Nej tuaj sib tw ua ntxhais nkauj ntsuab no rau xyoo no. Zaum no txawm hais tias lawv ho tsis xaiv tau nej los peb yuav tshuav lwm xyoo na ho tuaj dua thiab. Nej tus txuj cov ci zoo tshaj plaws li, zoo tshaj tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau na. Zoo siab ntau uas nej tuaj koom thiab coj nej rau lub zog, nej tus txuj tus ci tuaj nthuav rau peb saib, ua nej sawv daws tsaug. Ces hlob Xyooj Kawm uas kuv thov caw koj hlob rov qab mus zaum na. Thov caw koj rov qab mus zaum, ua tsaug ntau. Ok, muab daim ntawv uas tus thib peb nthuav los rau wb saib yom. Muab los rau wb, wb yuav muab los rau wb. Xav kom peb tug ntxhais nej sawv ua ke los sib ze me ntsis, closer together yom. Kuv cia los koj hu Maiv Dawb, rau qhov tias kuv tsis xav nthuav qhov no na. Kuv yeej tshee tshee thiab tsam nthuav tsis yog qhov kuv xav thiab tias es koj nthuav. Peb tus ntxhais uas tau zeeg thib peb lossis Miss Hmong America second runner up yog tus ntxhais muaj lub npe hu ua Xwm Xeem Yaj. Xwm yog tus ntxhais tau zeeg thib peb nyob rau peb Hmoob Wisconsin lub tsiab peb caug rau xyoo no. Thov caw Maiv Lis Xeem Thoj, peb tus ntxhais tau thib peb xyoo no, thov koj muab txoj phab rau peb tus ntxhais tshiab thiab. Npua teb zoo nrov mas kuv xav kom nej npua teb zoo nrov na yom. Qhov no yog qhov lawv txoj kev peev xwm na. Ces ua li no uas thov caw uas neb ob tug neb sawv kiag mus pem hauv ntej, ob tug uas yawm neb mus kiag pem hauv ntej ko. Mus thiab, mus ntxiv me ntsis thiab. Ok. Ob tug no yuav muaj ib tug uas yog peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab nyob rau hauv pas dej ntsuab no na. Qhov tag kuv tias kuv tsis xav nthuav li tab sis yog yus tau nthuav thiab, Maiv Dawb kuj tshee kuv thiab cia kuv nthuav thiab tias kuv yuav nthuav na seb leej twg yog peb tus ntxhais uas tau zeeg ob los yog thib ob nyob rau hauv Green Bay, Wisconsin no. Tus uas wb tsis hu ces kuj yog tus uas tau thib ib no na. Tus ntxhais uas tau thib ob nyob rau hauv Green Bay, Wisconsin, muaj lub npe hu ua Paj Kub xeem Lauj. Tus uas wb tsis hu no lawm ces yog tus, txawm li cas los wb yuav tau hu na, wb yuav tau hu nws lub npe rau nej kom nej paub tias nws hu li cas. Peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab Hmoob Miss America yog lub npe hu ua Maiv Muas xeem Lis. Xav kom nrov tshiab qhov no ntxiv thiab. Nrov tshiab qhov no ntxiv thiab. Ces ua li ntawd uas thov caw peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab Lawv Xaim Xyooj koj los muab lub kaus mom chob rau peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab tshiab thiab yom. Oh, they ordered the same crown? Yeah. Don't say that. Thov caw koj los zom lub rooj, peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab 2014, nws yuav muab lub kaus mom chob rau koj. You want me? Here, you hold this. I don't know what you want. Where's the music? I can add some music. Yeah, we need some music. Where is the music? Yeah, where's the music? This is so bad. tsoom niam txiv. Thov caw thaj los pab thas Fam Seej, yog tus tsim nyob tus tsim Nus Yiaj, koj los muab ib qho khoom plig rau peb tus ntxhais tau zeeg peb lawv thib peb na.